Jetzt hallo, liebe Freunde der schwäbischen Sprache. Ich habe mir die ganze Zeit überlegt, was kann ich euch besonders machen zu Weihnachten? Jetzt ist mir heute Morgen auf der letzte Drücker, Heiligabend Morgen beim Kaffeetrinken folgendes Gedicht eingefallen, beziehungsweise ich habe ein bekanntes weihnachtliches Gedicht auf Schwäbisch umgeschrieben. Ich hoffe, es gefällt euch. Ich muss es vorlesen, weil ich kann mir das innerhalb von einer Stunde gar nicht merken. Leise rieselt der Käs in das heiße Gefäß. Weihnachtlich glänzen die Spätzle, freut euch, meine lieben Schätzle. In der Kuche isch warm, noch schweigt Magen und Darm. Die Teller standet kalt, freut euch, d'Spätzle kommet bald. Bald ist das Mahl vollbracht, Chor der Schwaben erwacht. Horcht nur, wie lieblich es klingt, wenn ein Schwabe seine Kässpätzle verschlingt. So, ich wünsch euch ruhige, besinnliche und fröhliche Weihnachten 2017. Lasst euch nicht stressen. Wir sehet, leset und höret spätestens 2018 wieder voneinander. Bis dann. Tschüss, euer Axel von Brezelänge.